s'astronomia. Fintzas de s'antigoriu bolit nai castiai su xelu, castiai s'universu. S'iscopu est de mesurai sa luxi ca est un'unda eletromannetica chi nci arribat innoi in sa Terra. Una pariga de annus a oi eus imparau a fai una cosa noa. Eus comintzau fintzas a ddu ascurtai a s'universu. Eus cumintzau a mesurai un'atra arratza de unda, is undas gravitatzionalis, ca funt bogadas a foras candu candu dus isteddas mortas nci stumbant una contra s'atra. Po ddas aciapai serbint isperimentus mannus meda postus a suta 'e terra po fai sa chi ddi nant in italianu interferometria, ca bolit nai fai ingruxai dus ràgius laser longus chilometrus E candu dus isteddas mortas nci arruint una contra a s'atra, nci bogant a fora unu muntoni de undas gravitatzionalis. Ma sigumenti ca custus acadessimentus acadessint atesu meda, su cambiamentu in is ràgius laser est piticheddu meda, miliardus de miliardus de bortas prus piticu de su longhiori de su ràgiu. E po custa arrexoni custu tipu de isperimentus ddu depeus fai in logus ispetzialis meda, atesu meda de dònnia arratza 'e strobu ca podit coberri unu fenomenu aici piticheddu.